Hello family members, etu video last tak sabi. Nagaland te sob jaga te rape case huni ase. Aro etu opor te Sunday din te ekta mota para tai la maiki la matha kata la opor te video banai ase. Hello family members, aji Village Life Update channel para welcome kuri ase. Sob manu bi bhal thakibo koi kena hope kuri ase. Aji toh bishi manu moi la comments te chuli katibi koa para moi eneka kati kena ase. Aro moi tu bhabna kurise chuli tu nakatibo, aro Man versus Wild na etu la type te chuli palibo aro jungle te berai na video banai na update kuribo. Etu 2025 saal te toh koina moi eman tak bhabise. Hoile bi apni khan moi ke sabole bhal thaka nai, etu para katibi koa para moi kati dise. Acha, aji moi kobole la topic toh hoile bishi manu couple marriage, shadi hoi ja aro family ke aro nohoile tu chokra khan ke eneka duita topic loi kena ahibole ase. Aji moikhan sob para bi news sa manu khan janibo, Korbor Window aro NLTV aro Hornbill TV sa manu khan sob para bi jani thakibo. Joa kali tu hoile Sunday thakise, date 9, aro 3 baji to 4 baji major te Sam phale maiki mota taijun jhagara kuri kena mota para maiki ke matha kati di na eneka morai dise. Etu tu hoile Sema community ase. Taijun tu hoile newly marriage ase. Taijun December 2024 phale shadi kurise. Aro taijun tu bhabana kuri saise koile tu ekdam khushi thakibole laga time ase. 2-3 months hi eneka jai kena ase. Ekdam khushi para thakibole laga time ekta ase. Moikhan shadi kura mota khan ke koi di ase. Maiki bi alag jaga te, mota bi alag jaga te, ama baba alag alag para jonom kure. Aro moikhan maiki laga ama baba para bi, maiki tu hoile ekdam bacha ke moikhan kinaka care kure, aro anda ke dhura nisna tai khan para care kuri kena olop bi jokam napai dibo, aro family hoi jaile tu tai kam naparibo koi kena tai laga ama baba para maiki ke bishi samjhai kena dangor kura maiki hobo. Aro mota apni bi apni laga ama baba para tui ke dangor hoina khabole rasta dekhai aro kam apni ke sekai di, eneka kurina tui laga nijor ama baba para bi tui ke eneka ekdam care kurina dangor kura para apni sundur para ola ase. Etu karne alag alag jaga te dangor hoi jai na moi khan mota khan para etu apni la suwali tu moi lobo koi kena propose mangibole, tai khan ke hat mangibole ja time te maiki laga ama baba para acha koi kena khushi para di. Nohoile tu kunba tu joborjosti loa thake, aro nohoile tu kunba tu maiki mota morom kurina eneka shadi kura, alag alag field te shadi kura thake. Hoile bi shadi kura time te bhabana kuribi. Maiki bi alag jaga te dangor hoise, moi bi alag jaga te dangor hoise. Isor para moi jun laga chuli kineka bandise, aro moi jun kineka shadi kuribole parise koina Isor ke thanks dina ekbar bhabana kuri sabi. Hoi, family major te bonabole, family bonabole, kotha para tu jhagara kuribo. Hoile bi hat lagai kena, aro nohoile tu manu laga life phelai na eneka morai dina, eneka eman dangor kam kura tu Isor bi khushi napabo, manu bi khushi napabo, aro tai laga ama baba, ghor manu, khandan kiman kandi thakibo. Etu tu kita bi moikhan la life te shanti napabo. Etu bi tui ekbar bhabna kuribi. Etu huni na, etu dikhi na bishi mon te jokam pai kena eneka bhabna kuri ase. Aro apni logote shadi nohoile bi, maiki tai tu alag jaga te shadi kurile bi thakise to, mota tu ekla nohoi to. Nijor maiki ke eneka ekbar bhabna kuri sabi. Tai ke sai na thik sa time te moikhan suku pani olai na bhabibo. Tai laga ama baba para kiman handle kurina, tai ke kiman care kurina, dangor kurina, apni logote dangor hoi ja pichete shadi hobole dia tu eneka bhabana kuribi. Etu para kiman bachi na ase, etia ena duibar happen nohobole nimite koshish kuribole karne etu janai dia ase. Aro ekta, ajikali chokra khan aro chokri khan especially bishi rape kuri ase, nohoile tu biya kam kuri ase, morai di ase, eneka bishi jaga te eneka huni ase. Not only Nagaland, aro alag alag jaga te bi eneka ajikali huni ase. Moikhan ekbar bhabna kuribi, chokra khan apni khan bi maiki ekta sexy para bi dikhibi, nohoile tu ekdam tai ekla berai na bi dikhibi, rati te bi dikhibi, din te bi dikhibi na. Etu dunia te berabole Isor para theng hat dise. Aro moikhan ke kiman acting kuribole moikhan ajikali social media te kote kote hoile bi, hoi, full kapra lagai na dikhile tu kun bi like nikure. Aro sexy sexy dikhile he etu ke bishi like kure. Etu eneka laga dunia hoise. Etu maiki ekla naberai sexy para tu. Tui laga bhuni, tui laga didi bi sexy para berai ase. Sati khan ke koi ase. Etu karne kiman eneka dikhile bi apni ekbar bhabna kuribi. Isor para bi Bible te bi koi kena ase, apni ekdam naparile shadi kuri lobi, eneka koi kena ase koi. Hoile bi sob te rape case, rape case. Aro maiki mota ekdam kotha bhal koi kena de, acha, eneka koi kena biya hoa bi ase. Etu bi ekta jaga te nopungjile toh maiki para bi rape case dibo. Aro kunba jaga te toh sukut para sa ke tak bi rape case di. Kunba jaga ke toh touch kurile, hat chuile rape case di. Hoile bi Nagaland te aro moikhan jaga te toh hoile, especially ekdam dikhi dikhi na hosa laga kam kuri dile he rape case di. Etu toh moikhan dikhi kena aishe. Hoile bi maiki apni khan bi hoshiar kuribi, aro mota bi eki nisina nohoi. Aro mota apni khan bi hoshiar kuribi, maiki tu tai ekla nohoi. Tui laga didi bhuini khan bhabana kuribi. Tui la didi bhuini ke bi eneka kuri dile tu apni ke kiman mon jokhom hobo. Aro apni para kuri dia, biya kam kuri dia chukri laga ghor manu, family khandam bi kiman mon jokhom pai ase. Etu nisina ekta ekta ke apni para eneka kam kurise koile tu etia nohoi na, next generation te tui laga ghor manu, tui laga family te happen hobo. Ekta ekta ke respect kuribi. Manu hi ase. Aro Isor para maiki ekta mota ekta lobole shadi kuribole banai na ase. Aro moi laga hisab te ekta mota para tinta charta shadi kuri na ase maiki. Etu bi illegal ase. Aro moi hisab te etu bi khushi napa laga kam ase. Hoile bi maiki ekta toh ekta mota lote shadi kuribo. Aro ekta mota toh ekta maiki lote shadi kuribo. Eneka koa nisina apni khan napara khan toh shadi kuribole bi pare. Etu para alag alag jaga te rape kuri na, etu maiki toh hoile doctor, engineer bi hobo pare. Aro manu ke madad kura manu bi hobo pare. Isor kam kura manu bi olabo pare toh. Hoile bi apni para rape kuri na tai laga life, tai laga future kina hobole ase etu rokhai dia toh pap toh bishi ase. Etu karne eneka kam nokuribole karne etu janai dia ase. Aro etia koa nisina bhal bhal video khan bishi update kurina ahibole ase. Etu channel te notun ase koile subscribe kurina rakhibi. Aro hodai moi ke complaining nokuri na bhal kam kuribole nimite apni khan para bi sekai dibi koi kena request kuri ase. Thank you.